Bakunzi ba Star TV 257, twagiye gushigikira Azwan TV, televiziyo nziza cyane tuzana ibiganiro bimeze fresh, tubashigikire n'abarundi biwacu. Waya abakunzi ba Star TV, abakunzi ba Hitop TV, abakunzi ba Isaac TV, abakunzi b'ayandi mateleviziyo yose mu Burundi, Silent Vibe n'ayandi menshi cyane, tuje gushigikira Azwan TV. Abakunzi banje, twaracerewe, tuje kumushigikira uno muntu. Azwan TV all the way from Burundi. Turabarundi twese, turabarundi kazi. Tuje kubashigikira, dukore subscribe. Ciao ciao. Ribo. Hello bafanzi ba Azwan TV, Azwan baby. Uno musi ni Yason Official, Yason Comedian, akaba ari muri YouTube ya Azwan TV. Ndabasabye cyane vraiment, bakunzi bacu, ababosi bacu, abamanageri bacu, aba CEO bacu, gira subscribe, like, share, tutizane imbere, byose ni by'iwacu, tupendane, yo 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 yo, nawapenda sana. Aha aha, yeyena, yo yo, hewe nuze, yo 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 yo, nimuwache wewe. I love you baby. Bagenzi bariko bakurikirana Ice One TV, mugire subscribe. Ni TV imeze neza ishobora kubagezaho amakuru mu kanya kandi ameze neza y'ukuri atari bihuha. Nakumvise, karibu. Hello. Sawa, umviriza, bwira abo bakozi bose bari ngaho ku chantier, babwiye yuko amahera bazobaronka ku wa mbere. Baby! Baby. Baby. Ah, oh baby, agatiro kari kantwaye. Ah, oh baby. Yombi. Ah, umeze neza baby. Ndashima. Eh, nakumbuye baby. Yego cyane. Oh baby, nawe nkumbuye ibizu yawe baby. Ah. Karibu mu rugo. Chérie. Nenda ukumbuye imisi myinshi kweli. Iminsi myinshi. Nayo ntaza ngaha. Gusa nubwiye gushima ukuntu ashoboye gushika ku isaha. Nawe ukumbuye. Nakuba nibaza ko utabonye message. Cyane gose. Ishika nayibonye. Eh bébé, ndakumbuye selfie yawe. Wow. Ah baby. Bisous. Wow. Okay. Amashe. Baby, mviriza. Tumvikane. Turiko turavugana ibintu by'amatelefone mukoresha. Ah, nazigomba nkarire. Urakunda kunkarira rimwe na rimwe. Chérie, wana ko nari ndyamye. Ariko burya hari ikintu nako ndiyumvira. Burya ushitse hari akantu nako ndiyumvira. Ndagufitiye surprise baby. Ngira none chérie. Baby, ndagufitiye surprise, ndakeneye kukwereka umuryango. Wow, baby, ikintu cyiza cyane. Baby. Biryohewe cyane. Cyane rwose. Baby, ndifuza ko uzombera umufasha wanje mu rugo. Chérie, gushika ubu Utazondekonera baby, ndagukunda kandi to. Uno to, munsi, ejo, hirya y'ejo, gushika igihe Imana. To. Oh, chérie. Ah, baby, umviriza. I am ready to die for you, baby. Yes. Ndumva naguhisemo kandi uri umwe mu buzima. Ubitahure kandi uvyumve. Navyumvise. Ndakeneye ujya munsi nzokwereka umuryango. Ndakeneye kumenya ikintu ukunda wewe. Ndagusabye usezeranire uve ngaho kimbariye ikintu ukunda ujya munsi nyene. Wo kukwereka umuryango. Nzovuge nakikuzanye. Jewe se? Cyane rwose baby. Shemviriza rero. Yes. Ubuzima jewe ndakubwiye. Yego. Ndifuza ko wongurira imoto. Wow. Wayo kandi ngira imbere ugira inyuma. Wow, baby, it's okay. Nakubariye ikibazo c'imoto nakanu gatoye cyane. Kandi ndazi ujya munsi ndazi nawe uzishima chérie. Nama nishimye chérie. Uzishima kandi cyane. Turi kumwe je mba mpejeje kwishima ibindi navyo. Oh, sawa baby. Hama baby umviriza. What? Naryohewe cyane ku bintu wambariye. Kandi game yose siko. Ariko hari ahantu naringiye bari bantuye. Narinciye ngaha kukuramutsa ejo ko narinda gukumbuye cyane. Oh, hani ariko urihuse hani. Urihuse kandi cyane. Utumwanya ni wari ukwiye. Oh, ariko nta kibazo. Reka ndaguherekeze. Okay. Oh. Sherry. Oh, Sherry. Bye. Bye. Yeah. Sherry, bye. Bye. Ah, boss. Fish. Safi. Beko washavuye nibi. Ku telefone agenda kurondana kugira ndabe kushika ngaho kugira ngo tuyage. Usika wigira ibintu muri no misi wewe. Boss urazi ibintu by'abastare nka twebwe n'abaririmbyi. No, stop. Bo turekane ivyo bintu by'abaririmbyi tumaze tubishire hariya. Umvirize. Emeri. Yego ndakumva. Ndashaka ndaguhidire. Nta kindi kintu nakunda gutelefonera wewe. Nta kindi kintu nakunda kuronderera. Ndashaka ushike ngaha hakiri kare kugira ngo ndaguhe iki? Idire. Sawa, nta kindi kintu ngomba ndaguhe. Leila uramuzi. Uramuzi ko ari umusheri wanje. Ndamuzi gose. Ngomba ngende ugende kumutesta. Urabe kweri kankunda. Hari cyo ntaratahura muri we sinzi kankunda ariko ndakeneye wewe ugende umusaba urukundo. Nzi yuko ivyo nambara byose ndabihabwa nawe. Nta kintu nto gukorera rero. Je yo diri ndayikina. Umvirize. Emere, ntabwo narabwiye jewe ndakazi. Sawa? Urazi ko wambara jewe ukajya jewe kandi ngaho bayo kubera jewe. Sawa? Ikindi kintu nkeneye kumenya nkeneye kumva Leila wagize yari wagiye kumusaba urukundo. Ico azogusaba cyose. I'm ready. Je nta kintu na kimwe ntazogukorera. Umvirize, yaba imodoka, yaba imoto, yaba ibiki, ivyo byose je nzogirane. Sawa sawa, urazi ko abantu nyizeye. Sawa. Je nanje ndakaza. Nzogushira ku murongo kweli. Kandi hatarenze muri no semaine nageze ibishoboka byose. Leila muyage kandi umusaba urukundo uko bikwiye. Hama ikindi naco cyo ngende muri gisho ko navuye ukazishikira ngaho. Sawa. Ibi navyo wagira hantu baza kumbwira ku telefone cyangwa uze kurana ngaho muhira. Sawa boss, ntaco ntagukore. Dada vipi? Safi. Fresh. Wapendeza. Bisanzwe. Nitwa bande na? Nitwa Leila. Leila. Kamo safi ya maja. Ngiyaga. Hanyuma hari akantu nagomba kukwibariza. Nagomba ngende mu kweli. Nagomba ngende kweli. Nanje narinje kukubwira ku vyerekeye kuri ya deal. Aha. Narayikinye fresh. Ah, toka uko. Kweli. Mwarayazi. Twarayazi. Na Leila. Twarayazi na Leila nyene. Mbari atwumve. Muhungu. Ndabizi deal wari wantumye je nagiriyeko. Nta burofu urabizi ko ndi sharp. Cyane gose. Umwana naramusavye urukundo. Umwana je naramuteye imitwe. Kandi yagiriye karanyemerera kweli. Urukundo ararumpa. Bas. Okay, umviza rwemeye. Bandanye utereta Leila, ubandanye umutereta, ubandanye umviriza. Sawa? Ntuzohengeshanye. Birumvikana ntuzohengeshanye. Numva kidiri ko ayikora neza. Sawa, gusanze nari ngiye ari abantu bari bampamagaye ngende ko gusinya ibintu biri hano. Sawa, ngomba manze ngende ibindi navyo ubandanye utereta neza. Gusa sindaheze yansavye ni moto. Sawa, mviriza mbere. Bandanya muyaga nanje narira. Sawa, umviriza icyo azogusaba cyose ndi ready. Sawa, nimba azoba amafaranga, nimba azoba ari biki byose je ndi ready. Sawa, icyo uzoshaka cyose nzoguma nakiguhaye. Naje nzogukorera fresh. Aho usanze nagomba ngende. Sawa, aha nari ngiye. Ariko rero ibindi navyo bandanya ugirane. Ukora iyo deal. Ibi navyo tuzoya. Eme, umviriza. Reka tubandanye tucanye nawe. Naje ndabona nta muntu twasigarana nawe. Sawa sawa. Tucarane. Salama boss. Salama Emery. Fresh. Karibu. Sawa. Ndakubona. Nibereye aho kweli. Eba je nanje mvuye kukazi ubunyene. Mvuye kukazi ubunyene kweli. Hanyuma nanje kuri ya diri. Urazi ko wambwiye ndayibandana. Cyane gose. Safi. Narenda kuzaniye ivyegeranyo y'ivyo nagenda kuramo. Hanyuma umwana twarasubiye turakutana fresh kusangwa nawe namuhaye turayaga nyene urazi ivy'urukundo turajyana ibintu fresh. Ndamusaba rero ikintu yifuza yoba akunda mu buzima, acambwira yuko yifuza ko nomuha ikado y'imoto. Ese nakubwiye ico ni ikintu gitoya. Ico ni ikintu gitoya kweli. Akizi yuko udahobahoba nambariye umutahe munini kubera wewe cyane gose. Safi safi, ntaco ntazogukorera. Baby. Hanyuma boss, ndagomba ngende ngaho. Baby. Sheri, nagomba ndakumenyesha ko yasanga ari ejo Sheri. Wow, yashitse Sheri. Ejo baby cyane gose. Iza Sheri. Ejo sango nejo. Sangapi mu gatondo saa 6 ku mugoroba? Oh, 15h. Baby. Oh baby, ejo 15h nzoca ndagutelefona nzokubwira ugira naho usanga. Niba fatangura nini? Oh baby, oya nzokubwira ahantu aho usanga nzogutelefona.